aqui do país. Eu tenho outro, né? Grand Cruz, Bulgária, Coné. Estou muito feliz de estar aqui. Eu estou em Lugo Chassif da Etuca, daí matou as chances. A gente possa alcançar nossos objetivos na temporada. E na diabaixa da Pravi no Rui, lá que dá o positivo do Rui. Какви са целите, като пристигнете тук в Левски? Eu vim aqui não para ser mais um, né? Eu vim aqui para gravar meu nome na história do Levski, se Deus quiser. Marcar meu nome aqui história, tuca, e ganhar títulos e fazer bastante gols. E chupita títulos da Zimanda. Много млад, но има голове за Копа Либертадоре с сериозен потенциал. Какво можем да очакваме? Sim, eu sou bastante novo, mas eu tenho bastante experiência já no futebol profissional. Já joguei em outros times da Europa também, espero dar o meu melhor aqui. Eu te acho que dava mais do Brasil. Не е първият бразилец в Левски. Чува ли се с другите? Познават ли се? Не е пример. Аки, вие сте знаете звучки, че стоят аки? Sim, sim. Conheço Tsunami, Ronaldo, Elton и já tenho bastante amizade com eles. Знаете, всички са приятели. Познавате лично, са приятели. Какви са впечатлението от Станимир Стоилов? Проучил ли е какво представлява като характер треньора? Той не е лесен. Вие conhece треньор, sabe, ele não é fácil. É, mas isso aí a gente vai aprendendo dia a dia, a gente vai se conhecer ainda e eu tenho certeza que ele vai só me ajudar nessa caminhada aqui, né? Nem precisa posicionar e somos seguros, então acho que me promove. Já chegou promove? Какво очакваш да се случи на финала на световното, кои отбори ще участват? След като Бразилия отпадна, имаш ли друг фаворит? След Бразил каю, кем ки се аша ки ще го финал? Марокс. Марокс. И Сомолевски. Успех! Успех!